trai tlang chan chin toi kan clearin kan ngai thla ho don ani zuang tu industry real estate block 2 peng atangin kan tlan chho don ani hei hi skywalk kalna kong khani a ole kan chho zela a mun chu kan an thleng ta a tuna kan hmu hi hei a gate ani a ti hian zoi muang in kan lut don ni tuna kan hmu hi a parking area ani a motor parking malama hi ming zia lu na omani ole lai mun hi chu bathroom le toilet ani a in thiar le in bual in sil na mun ani prayer cabin mani mi mala tong tai na mun atana an sak prayer in te ani a he prayer in chunga te hianin mani chawa fian riala hunman phal ani a meichia le mipa arwala tong tai emo omdun emo achunga hian phal ani lova tin phei khok reng reng bunlu phal ani lo boka tin rui hlo le e inang chi reng reng po hi kennu phal ani lo boka chutiang chuan thiang hlim taka von fai ani a tuna hian an saklai mek te neina bel khomin somsari le pakwa a omti hriat ani bok ani ole hetlang hi kumsang ni le paruk april nili khan din ani a tongtai na tlang prayer mountain ti a din ani chan tak hi kumsang ni le paruk april nili a thlengta mizoram revival centenary hriatengna monument atana din ani nge ti chuan hetlang danglamna tarlan kan tum anga tlang hianin danglamna anei nuala chung zinga chuan hei Bethel Ministry and Speaker Frederick Lalrin dikate tin Breakthrough Believers Ministry and Speaker ber Dr. Dennis Ramdin Moy le atimte tin Captain Lalrin Moy Speaker pute te kan ti tin Soldier of God Speaker Lalbiak dika tar kuk te kan ti mai te anin church chuan le anin toy sim na mun ani photin kan di thei ome tin naw pai thei to lo tia hriat te point naw an pai le thei thu te kan hria a hetlang danglam na hi mimal tinte hanin interview in hanin zot to nila soisen po ani karing lava sang pun sang lamhla le lamhnai atang ron pante kan tam to ema wangin a keini po in hetlang danglam na atak nge ya tem ve thei tur chuan han kal ve chin turin kananin som pa du boka thlir tu zong te kan channel uluk taka meno thlir saka wangin in zawai chunga kan lom tak meu ani